Silva, Lahiru Jivanta, Kamaldeen Hamdan, PT Tarindu Nadishan, Rahman Sahan, KDAR Jayatilaka, S. Sandaruam Tilakaratna, HWA Hasaranga Vijay Sundara, Chamak Samila Deshapriya, Chamak Samila Deshapriya. මෙන්න තරංගය ආරම්භ කරන ප්‍රිය හිතවතුනි වාට පහකින් සමන්විතයි. This is a beautiful racing event. Aha, මෙන්න මෙතන තිබෙන තද බලය. Be in terrible pain. අංක 7 ඉදිරියෙන් ඒ කමල්දීන් හම්දාන්. Can we have a replay? One rider is in terrible pain we see on screen. කමල්දීන් හම්දාන් ඉදිරියෙන් තරගය නියෝජනය කරනවා. බලමු මෙන්න පෙරවතාවේදී එක් තරගකරුවෙක් මතට තවත් තරගකරුවෙක්ගේ පතිතය. Somebody was landing on the other. Luckily it was a motorcycle, but probably with the fall he would have endured an injury. Let's hope everything goes well for the man who just witnessed an incident, the rider. One rider. පොදුනාර්ථයේ දේශන ඔය නැඹුරුවීම සිදු වුණේ ඒ කලාපයේ ආරක්ෂිත පද්ධතිය අනිවාර්යයෙන්ම ස්ථාපිත කොට තිබෙනවා. ඔවුන්ගේ අනුකට්ටලේ අනිවාර්යයෙන්ම ආරක්ෂා පිළිබඳ විධිවිධාන යොදා තිබෙනවා. බලමු කමල්දීන් තරගය ක්‍රියාත්මක කරන හම්දාන් අංක 7 හොඳින් හසුරුවා ගන්නවා. මේ ලිස්සා යාම තමන්ගේ වේගය අඩු නොවනසේ පාලනය කර ගන්නවා කමල්දීන් හම්දාන්. Kamaldeen Hamdan, company number 7 is currently is leading from the rest of the pack. Our race leader Hamdan goes through a muddy puddle, spraying mud, and we have company number 24 closely following in. Jayatilaka, KDAR Jayatilaka. KDAR Jayatilaka. That will be EAPN Edivasingha. කෙසේ වෙතත් කමල්දීන් හම්දාන් ජීවනටත් ඉදිරියෙන් මේ අංක 7 හම්දාන් සෑහෙන ජයග්‍රහණ වලට හිමිකම් කියා තිබෙනවා. මේ තරගාංශය නියෝජනය කරන අත්දැකීම් තිබෙන ජයග්‍රාහීතාවකයේ බව මනමින් ඔප්පු කරනවා. මේ වන විටත් මේ රූපරාමයේ පසුපස හැරී බලන තැනදී කිසිම මොකද උන්නේ සන්නහතනක බලකාය හැටියට ඊට වඩා අසීරු අපහසු අවස්ථාවන් වලට මුහුණ දී තිබෙනවා. විශේෂයෙන්ම මානුෂීය මෙහෙම සිදු කරන කාල සමයේදී ඒ විරෝධ රණවිරුවන්ගේ හෙට දවසේ සුබ සාධන උදෙසා තමයි මේ තරගමාලාව සංවිධානය වන්නේ. ඒ නිසා ඔවුන් මුහුණ දුන්න අභියෝග මිත්‍ර දැවැන්ත බරපතල ඒ නිසා මේ වගේ අවස්ථාවන් වලදී කුමක්ද කළ යුත්තේ කියන දේ ගැන ඔවුන් forget their contribution to the nation to bring upon peace, which happened 14 years ago. ප්‍රධාන ධාවන පතේ නවතීර්ණ වන රැලි සහිත කලාපයට මේ මග එක එහෙම පිටින්ම රැලි සහිත බිමක් වෙනවම දකින්නවා. එය වෙන් වී තිබෙන ආකාරය හම්දාන් තමත් මොහොත වේගයක් අප දකින්නවා කමල්දීන් හම්දාන්. You're witnessing the aerial footage coming from pit pass drones. Cavalry Supercross 2023. A beautiful aerial footage of the contention going here between Kamaldeen Hamdan, and he's been challenged quite closely. Oh, that's the lapped competitors. Oh, look at this view. Beautiful shot. Coming right on to the hairpin. There you go. There he goes. There he goes. Perfect control of the machine. Kamal Hamdan, competitor number 7. Taking his jumps. Quite confident. Very talented. Very tightly negotiating that corner
as opposed to what Jack has been doing. Jack takes a very wide entry through. විශේෂයෙන් මේ තරගය නියෝජනය කරනවා තරග කරුවන් අති විශාල පිරිසක් බලන හරිත වර්ණයෙන් ගැවසී ගත්තු මානරම් ධාවන පතයක් ඇතුලේ උද්වේගකර සටනක දැන් කමල්ඩීන් හම්දාන් අභියෝගයකින් තොරව රැලිති මගහරනවා. එන අනතුරුව දකුණු පස කෙළවරින් වේගය වැඩි දියුණු කර ගන්නවා. වැඩි දියුණු කරගත් වේගය හොඳින් පාලනය කර ගන්නවා. නැවතත් සටනට අවතී හම්දාන්. Dinesh, is that allowed, or is it because there was a back marker in the jump? Going through the humps. Was that the reason that he was avoiding the humps in order to get ahead of the back marker? That is a question to be thrown at your people. ඒ කියන්නේ කළු ආවරණ සීමාවෙන් එපිටට ගියේ නැහැ. මෙහා පස්ස අයින දිගේ ඔහු තරගයේ ක්‍රියාත්මක කළේ. Probably because of a back marker standing in his way. So Hamdhan. තාමත් මොහොත රිද්මීය ධාවනයක්. ඔහුගේ ධාවනයේ පුරාම දකින්නට පුළුවන්. හොඳ හසුරුවා ගැනීමක් මනා පාලනයක්. සා රැලිටි සහිත කලාපවලදී ඒවට අභියෝග කරමින් සමහර අවස්ථාවලදී සමහර රැලිටි කුඩා කඳු ගැටටි මග හරින් ඔහුගේ හැඩති පිම්. Go pass and through the left hairpin. So on this track you witness two hairpins, one right-hander and one left-hander, and that's another hairpin rather. That's for the motorcycle. Quite a number of hairpins that they have to negotiate. Kamaldeen Hamdhan, still the race leader, unchallenged by the rest of the competitors, unchallenged for. ලහිරු ජීවන්ත මේ තරගයේ නියෝජනය පිම්මක් පන්නාවට ඔවුන්ගේ ධනෙහිස් වලට දැනෙන අබාර ඒ සියල්ල මැද මෙන්න කම් කිව්වේ තරග අංක 76න් ලහිරු ජීවන්ත. That is Hamdhan on the screen, refreshing himself with some. It's a very challenging condition now. The sun is out there, the heat is up, and yet these drivers. Here we have the quick replay. කමල්ඩීන් හම්ඩාන් තමත් හොඳ ආරම්භයක් ලබා ගත්තා. ඒ තමයි ඔහුට අවශ්‍ය කරන මූලිකම ශක්තිය ලබා දුන්නේ මේ තරගයේ පළමුවෙන් ලෙස නිමා කිරීම සඳහා. පසුපස කලාපේ බලන්න මෙන්න මෙතන තදබදයේ වැඩි මෙවැනි විටක තමත්ම සියලු මාරුවට තරණය කළ යුතුයි. Oh, he landed on his right hand. What we saw on the first occasion was right. Not on his back, he landed. The motorcycle of the other competitor. It was on his right hand. I hope everything is fine with him. කිසිම අනතුරක් සිතාමතා සැලසුම් සහගතව සිදුවන දේවල් නොවේ. නොසිතූ හදිසි අවස්ථා ලෙස තමයි හඳුන්වා දෙන්නට පුළුවන්කම තිබෙන්නේ. ඔබට මතකයි ඇති ආනන්ද වෙඩිසිංහගේ සිදුවීම. බොහෝ දෙනෙක්ගේ අනතුරුව විවිධාකාරී කාරණා මත කරන්න උත්සාහ I කළා. understand. That was the Norelia road races. I mean, everybody loses control of the machine. Kissed Ride